Ovo je neki mini transfer do vrha. Ajmo! Uau, borova šumica, a? Jel bilo dobrodošli? Dobrodošli u moj novi video. Pozdrav ekipa! Pozdrav ekipa! Mnogi me pitaju, mnogi od vas su me pitali kako doći do Mežice Kako pronalazim ove rute? i nećete saznat u ovom videu. Je, Pikov vrh je desno, to okej. Može, vozi. Nije lako bubamarcu, zum, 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 zum. Bubamarinu muškarcu, zum, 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 zum. Znači, toliko je gripa bilo da sam stajao i vozio. Super uspon. Ovo je krajnji dio prije Pikovog vrha. Bravo. Bravo, bravo. Bome, ovaj dio jako strm. Opa. Na vrhiću, ovako roka sunce. Uo, ne mogu stajati Opet ravno, odbrojao. evo te gledaj ko na brodu u pičku. Trese se. Evo kamera, sve u svakom suncu. E, moram sići dolje, loš muka mi je. Ajmo. Kako ja ne podnosim to ljuljanje, jeba. Let's go. Sa Pikovog vrha, a? Ajmo. Stvarno je osjećaj ovdje koja ti guma prazna. Jako mekano tlo. Uo, super je ova staza. Ujebote! Bome i ti mene. Je nekakav jump, ali uopće nisam došao ko da bi skako. Zabio sam se u njega doslovno. Smo dobro uopće, a mi to gledamo. A? Bome rastrese ovo je. Hoćemo provjeravati jesmo dobro. A? Stani malo. Ha, valjda jesmo dobro. Baš je lijepa staza je.
Jesu oni ovo vozili na utrci uopće? Baš je lijep dio. Šta je to, Andrej? Evo, jučer smo vozili Partizanku, to smo jedan dživ samo stigli na pedalu, ovdje nismo ni imali vremena jer smo išli s posla, pa smo ranije krenuli. Kao idemo pogledat drop i onda ga ne vidimo. Kako je neki leptir uletio u naočale. Aha. Pa nije, ideš tu, ovdje ga dropaš. U teoriji. Što je bilo? Zapravo sam, jel sam me povukla ovdje. Pa nije, maknut ću ga ja sam. A mislim da ide direkt. Dropaj. Super je staza, usporedbi sa Partizankom mi je puno zanimljivija. Partizanka mi je onak dosta jednolična.
Onak ima svega. Kako je Partizanka isto jako lijepa staza, ali ne da je sam jednom voziš. Ovo nije toliko brza pa onda možeš uživati kad sporo voziš. Jebote, ja sam još malo izletio. Krenuo sam visoku i onda sam vidio neko čudno korijenje na koje nisam baš htio ići. Je, baš je krivi smjer korijenja. Ej, jebi ga. Hoćemo se vratiti. Mogli smo se i vratiti. Kako ideš ovdje, čovječe? Uopće ne vidiš šta je iza zavoja. Predobar trail. Predobro. Lijevo, a? Nisam namjestio pedalu. Da ne potišli slučajno, a? Ovdje dropaš, nemaš baš. Da. To ni nije drop, je. Ne možeš baš preživjeti. Jel ovo izvor? Mislim da je izvor bio gore.